Estos son algunos de nuestros efectos de sonido favoritos en Capcut, que sí o sí debes tener presente en todos tus videos. Wash, para hacer el efecto de transición de una toma a otra. Click, para seleccionar cualquier elemento que aparezca en la toma. Cache, para agregar a todas las partes de valor. Deep Wash, para alejar o acercar las tomas. Beep, para silenciar algunas palabrotas. Guarda este video si quieres una segunda parte.